molla ditaba tsena ka ho balla bohashana ba tsona. Sepetlele sa setereke sa Maseru se latola ditaba tsa mafu, kgaello ya bosebeletsi le ditlhare. Mokgothu o re mmuso wa barui o sita ho araba tlala ya bojarikata e tobileng Basotho. Orankudikae ba itlhophela ho amohela matjhaba kgweding e tlang. Ditaba ha di feletse. Molomo wa sepetlele sa setereke sa Maseru Kekeletso Motanyane o re ke leshano le senang ditswako hore Basotho ba fetang 100 ba timeletse sepetlele seo se sa tswa simolla tshebetso ho tloha ka June ya selemo sena. Hoba ho tloha ka nako eo sepetlele se ne se so tshware bakudi ba ne ba bona ngaka le ho lokollwa. O re dingaka baoki bafani ba ditlhare le bosebeletsi ba sona ke bo lekaneng ho etsa mosebetsi le ho ja ho ntse ho ena le dikgaello. Ditaba tsena di tla ka mora hore ho hlahelle ha Basotho ba ka hodimo ho 100 ba timelletse moo ka lebaka la kgaello ya dingaka le bathusi ba tsona. Ditlhare le tse ding ho tloha e sale se bulwa ho tlaleha diteboho hlakane. Monghadi Mathibedi Mokgothu o re ho latela phatlalatso ya mmuso le balekane le ona ntlafatsong, diketekete tsa baahi ba naha ena di tlilo otlwa ke lebatama la tlala ya bojarikata e qadileng ka Oktobere ya selemo sena ho ya tswa isao. Moetellepele wa bohanyetsi ba molao Parlamenteng ya Lesotho a bua leqepheng la hae la X o re barui ha bana mawa a hlakileng a ho tla lwantsha bothata bo. Basotho ba ka hodimo ho dikete tse 200 ba se ba ntse ba kgwebethwa ke tlala, mme tebello ke hore dipalo tseo di phahame ka sekgahla se hodimo ho ya selemong se tlang. Ha ba pusong bona ba kgabella hanong ba lebetse tu ka Basotho ba omelleditseng melomo ho tlaleha diteboho hlakane. Mokgatlo wa Farelane le Seiboko Lesotho o tla tshwara seboka sa dipuisano se hlophisetsang mmoka o moholohadi wa borankudikae, bareki ba boya, bahlahisi ba diphahlo tsa boya, mekgatlo ya ditokelo tsa diphoofolo le bafuputsi ba bohlokwa ba boya lefatsheng kgweding ya November selemong sena. Modulasetulo wa mokgatlo wa borankudikae Lesotho Mokunihi Thinyane o re molemo wa seboka sena ke hore mafapha ohle a sebedisang boya ba Basotho a tla nka beke a le Lesotho le Afrika Borwa ho tla inesa ka nkgo hore tlhahiso ya bomme le bontate mpalleng e fela e le ya boemo ba matjhaba. Basotho ba tla ba le menyetla ya ho bua sefahleho le mekgahlelo e amehang theko le thekisong ya boya ba dikgutshwane tsa bo. Leshori la boya le re ke dilemo ba sebeletsa hore seboka sena se tla Lesotho fela mokgatlo wa habo hlolwa ke dikgetho, mme mmoka o moholohadi o tla ba China isao. Ho tlaleha Mokgolwane Ramainwane. O mametse phera ya Putsalatso Afrika. Putsalatso ya modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba mo Afrika FM ya maobane ya kajeno ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Modulasetulo wa komiti e alositseng tshebediso ya ditjhelete tsa setjhaba Parlamenteng ya Lesotho Mmatjhabana le Mphaneletsie o re mohlolo wa taba wa maparamente a fetohetseng boitlamo ba wona ba bodisa ba tshebediso ya matlotlo a naha ena ha lokela ho tshehetsa PAC ka diphuputso tsa bobodu tseo e ntseng e di simolla. Diphathi tsa ona di re di tla emela boiphatlalatso ba makgotla. Mmatjhabana o re o bua tjena ka mora hore lekgotla la kopano ya setjhaba AD le iphatlalatse le ntse le kgotsofetse ke tsela eo puso e sebetsang ditaba tsa yona ka teng, le hore bopaki ba bobodu bo ntseng bo hlahella ka PAC
le tla ikamahanya le bona ha ba belaellwa ba se ba hlahisitswe ka pele ho makgotla ba bile ba fumanwe ba le molato. Moetellepele wa Mphatlalatsane o re diphuputso tseo tsa bobodu di sebeletswa phenyoleng ho ipapisitswe le tlaleho ya mohlahlobi wa dibuka tsa mmuso. Ho sa le jwalo, dikomiti tsa diparamente tsa Afrika tse alositseng tshebediso ya ditjhelete tsa setjhaba di tla thakelana ka malebela, di kgokgohanye puo ka diqholotso mosebetsing wa tsona sebokeng se seholo sa mokgatlo wa tsona SACTOPAC se tla ba Lesotho mafelong a kgwedi ena, ho bolela motlatsi wa mongodi wa di-PAC tsa Afrika ebile le modulasetulo wa PAC ya Lesotho Mmatjhabana Mphanele Tsiye. Ho tlaleha diteboho Hlakane. Mokgetho wa puso ya dibaka wa Tloutle Hashale Maseru Thapelo Leduma o re setjhaba sa tikoloho eo se sita ho phetha mabaka a sona ka mora hore batho ba sa tsejweng ba sa kga dipalo tse tharo tsa phepelo ya wona mafelong a beke ena, mme se le makgetlo jwale botlodi bona ba molao bo ipheta sebakeng seo. Ho tlaleha Hlaora Mpalenga. Sepolesa sa Morija se phuthile setopo sa monna wa ha Sekgobe Maseru ka la botshelela la beke ena se na le maqeba a ho thungwa ke batho ba sa tsejweng. Tlhaloso e re banna ba babedi ba fihlile lelapeng la mofu ba kokota yeo a se budi ha ba tla thunya monyako ba nto thunya yeo a re o phelosa bophelo ba hae. Mofu fumanwe ka maqeba seropeng, thekeng, mpeng le molaleng. Ho sa le jwalo shalaneng ya la botshelela la yona beke ena, mosadi wa Sethaleng Holy Cross Mohalesuku o ile a potlakisetswa sepetlele ka maqeba a ho thungwa ke batho ba sa tsejweng ba fihlileng ha hae ba ikgakantse ba ipitsa mapolesa a naha ena. Tlhaloso e re ho ile ha kena banna ba babedi ba ikwahetseng difahleho ba batla tjhelete ba bile ba se ba ntse ba thunya. Lehlatsipa le fumane le maqeba a ho thungwa a bulehileng hlohong le lehetleng le dikgaketlana tsa sethunya sa 9mm. Ho tlaleha Hlaora Mpalenga. Mmuso wa Lesotho ka letona la Matjhabeng le John Mpotjwane o re Professor Osama Hao o hubela ka dikola tsa mmuso ka mora hore o phethele boithuto ba motsamao dipakeng tsa Lesotho le Afrika Borwa. O se a bituha ka hore Basotho ba tekenele boipiletso bo qholotsa mmuso wa naha ena ho ya buisana le Afrika Borwa. Mpotjwane o re o belaela moetellepele wa mokga wa diketso a batla hore ha ho se ho fumanetswe Basotho tharollo malebana le ditaba tsena a tle a hlahe e le yena monga taba le hore ho tle ho phaphathwe yena le hetla ka thoko ho mmuso. Ditaba tsa mokgetho wa Hololo ka ho RFP di latela hore BAP e thakgola letsholo la boipiletso ho mmuso wa Lesotho hore o ilo dula majwana le naha eo. Basotho ba be di ditokelo tse tshwanang le ma-Afrika Borwa mobung wa bona. Ho tlaleha diteboho Hlakane. Monna ya belaellwang polaong ya kgaitsedi ya hae e dilemo di 13 o thauditswe ke sepolesa sa Hlotse Leribe ka la botshelela le fetileng, ho rialo le leng la mahokela a moo Mamphora Mpai. O re mmelaellwa o ile a ya lata kgaitsedi ya hae lelapeng le e neng e kopetswe teng ke motswadi wa bona ka le reng mmae o teng ba lapeng. O re matsatsana ka mora hore a lokollelwe ngwana o ile a nyamela ho fihlella a qhautswa ke mahokela toropong ya Bothabothe. O re yo ba entseng ketso eo le ye o ne a ile a re o batla mathe a mofu ha batla mo gama ho fihlella a nehela moya ba ba mo tsetela. Ho tlaleha Paseka Mphaga. Ditjhaba kaofela di tsamaya se sele se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla.
Mikia kgaolo ya bonete mana ya bohlano di fella mona ditaba momamedi ho di phethela ke boela ke pheta bohashana ba tsona. Sepetlele sa setereke sa Maseru se latola ditaba tsa mafu, kgaello ya bosebeletsi le ditlhare. Mokgotho o re mmuso wa barui o sita ho araba tlala ya botjadikata e tobileng Basotho. Borankudi kae ba itlhophela ho amohela matjhaba kgweding e tlang. Memento homo sic transit gloria mundi exultate Deu Apollo o tswela pele. Set. Ndade Paul. Ndade. Tiada. Kita ini lama foto saja. Di segera di motornya tahu. Kalau dia selalu di mana. Aku kalau tua. Kalau di sana. Usaha yang di motor kalau aku. Saya masuk. Fikir cuma lalu. Hati almana sina ki tabaho utama sana tela gulana kawal mukan sewa bana paisi ko tsina he ko pula kali mutu ko wonda da bu kala salma sana ma fo kama bu ai ke wala mo kana salma da ma ka yu ku de ntuna wa ide ai ke ke ma ni ke bu da da ko fa wa ha ni da de ya ta ta kana kam ka Muna halo, le fatti muna wajib na la wala, bukan lo betul kan kantor. Ini orang aku saya ada di sana sana, ikhlas saya. Jumpa di luar sana. Sering kita tahu ada maksudnya kuasa. Anak aku, wamela wala harus beruntung semua. Amun dia kalau mau malin di, ane dia nak itu kursi benda solo padan tak jadi bu. Mamedi ke a o dumedisa metsotso e leshome le metso e mehlano pele ho ara ya bobedi phutsalatso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba. Ngokono ena ya khaso mo Africa FM selemo sa setjhaba ka setjhaba. Ntate Thapelo Ntate Thabo Lefuma Mamedi ne Thabo Lefuma ke yana yo re tlo buisana le ena Ntate Thabo ke taba ya ramainwane phutsalatsoeng ya hao mona ntate. Bona ka re buile ka mana ntse re hlopha ditaba tsena ha re hle re kene ho tsona o suthepela le rata fela moholo wa ka. Tate setjhaba sa tikoloho ya heno se sitwa phetha mabaka a sona ka mora hore go bele batho ba sa tsejweng ba sa khileng thepa e fepelang motlakase. Taba tse di etsaetseng neng Tate Thabo? La batlhano la beke kapa la kgwedi? La batlhano la beke yona e na e felang. Oh. Ke eng e kgaotsweng? Kena ke o di tsamaya ka motlakase o isa dibakeng. Wale mehala
mehala e le ke tlile fatshe ne ke ntse ba nda di fela una le line e ya ditaredi ya rona una le dipalo tse kwa mola transformer ke ya line ya rona e ya ntutsi ke la tsona mo una le di line dipalo tse di tseneng di sa motlakase matamong ka nako e ono ntse o pompela moitsi a pompela ka sekolong ka mona jale gona jale tse ntse yang ka sekolong motlakase eo ga o sa sebediswa matamong mono fela jale go bonagala go ntse o le teng dipalong mono ha o tle mona ntate Thabo re utlwe go bolelwa hore re se ke ra palla palo tsa motlakase dikotsi ha o ka o tshwara o tla o etsa eng o be o fellwe ke bophelo ba bona ba atleile bang ho di kgaola ha hola o bua transformer hobane ke yona e kang e le matla a mangata haholo a motlakase wa tseba ha ka la ithuta nda beta wana tsela ka zero pula wa ntsua ya transformer ka tse di petela motlakase mo matamong pela matamo mo ya ba o kgaola dipalo tse pela transformer ga mo jale ba ba ntse ba tseka ba ntse ba kgaola dipalo tse ba ntse ba ya morao ho kgaotswe transformer e mane pele anda transformer ke mona mo motlakase ona o bekeletseng teng kaofela anda le yona e ntse gale nyana bana ya ba o pala ditaphelo fela mo le di yona teng Wele na se se lo motlakase o qeile go ba siyo ka la bohlano lona le ile be ke felang kapa gale o le siyo go twa transformereng ba transformer eno ha se ne se di sa go na ke ne le mo matamo di se bela e ka se anda yena e be di san go na motlakase o ntse o le teng go ya empa jale ka lebaka la dipalo tsena tse dileng mona tse yang lehlakoreng le leng ha ba o bantsha moo o beng ba ona o a wela wana o bane wane o yang eng mehala eo ha e kopana ha wa ba le tlhasetse e tswelang mo ntate Lefuma wa tseba batho ba neng ba le haufi wa sebaka sena se batla se le hole le rona ke hara tota kwana o kwa ka hula ba le modumo ka nako eno tima hobane o le timme karolo e nngwe ya goma e le seo rona mono o rata wa tima karolo eno e batlang e le kgolo ya goma mona ka nako eno e tsafi onta jale ka ba boga motlakase ba disa jale ha ba ntse ba disisa ba tlhatloba na poso di o kae go tsetse e le go rona fela mona mo o ganang gore o phagame ha ba o phagame o ba motlakase ba fihlile ba lokisa jale ha ba keta go lokisa motlakase o ntse o soka o gutla ka mono ka holong bothata e re bothata bo hoka gore be gona ha wa gutla ne di bua le yena wa motlakase o la bontsha gore ditapo tsena ka jele tsela e telele di le fatshe e ka nna ya mo dumile dithetsane jale dithetsane tse di na le motlakase na le ne le bua le monna Mosotho fela pa nehle le bua le kompone ya motlakase ka kotlolong wa tseba la ke baka ka mabitso a hae e le tsa ya tsamayang ka koloi ya NBC ya nang ka sa tloba gona e be mona go gona bothata bo ga ya wana o phama anda onta hele da go ipiletse go bano ba kompona motlakase gore le ifole la bona le tle le sebetse le tsenze ke tsa go botse ke tsa go le to ka ne ke tsa tsila go ga go ya le resina motlakase la ka dino ke tsenze ke ile tsa go ba me ya go e ba mpe ba se ba go thusa yenda ya tenda
ke le bo le ka a re ka nnete ka monyetla ona o e fileng ngwana wa ka nnete re kenne re tswela pele di ka re ra pele o ira to ka ka nnete re na ba tsa ya ga o manta ba tse Kanete ga le bo handate ya le wa o le nda ba le wanta tethang ta di ke nda di ba Mamedi metsotso e supile pele ho hara ya bo bedi phutelatsong ya hao kwano mme tabena hle re lokisa hore transformer ke le ifo leno la motlakase le ifo leo la motlakase le fepelang dibaka tse ding ha re boele hape re utlwa kana ka morao ho mona re fumana mang ho ibatwa tsena tseo re ntseng tseo re di badileng kwano Mamedi ya yona na je feta ka ka fela ka mona ke a khutla la mathabo ke utlwile ditaba tse monate hore ko re ka hlaka hopola wena pele ka ha ke tseba hore na le ngwana monyane a ebo tswa ka tsona mosadi go tlo kgoding ya mphalane lekala la bophelo le tlo tswa letsholo Lesotho lohle go ya ntabana e le thibela mmaselese le go bela mme batswadi kapa bahlokomedi ba meng o tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo go tseba se thabisang ka ho fetisisa ko re ngwana e ntetse mmaselese le go bela o phela hantle mmeleng mafu ana e ka reng serame sa matshwafo le bofofu thiba sa di mo feta ka toko a tseba motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo dula ke le malala o tsubuisa thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswe ke bokudi mosadi Mosotho wa eso ke tokelo ya hao ho bona hore ngwana hao phela hantle mmeleng le kelello ka ho nka kgato o isa ngwana kentelong ya mmaselese le go bela go tloa ka la 20 Mphalane ditshebeletso ke mahala ditsing tsa bophelo molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo Pauti nda dinga umu. Ntate Phao Indati. yena Ke tare ya mafo ka senda. Ke segera di motona ta ho ala bi ya sale dinna. Ha ke kala ho tutua ka jare moya. Ya ba di khatela mafo e. O fihlela ya hola di le motong ka ba go ka bo se mo sa se ke tema no go ha se ala se na ke tala ho Tate Kubu ke wa Afrika mona na teketana ka maino ke go pega kere mo yo mo e tshware mono na tetefo ka tla khutlela ho yana hape Tate Kubu ke wa moya ka jeno ho mo Africa FM na go yena ya ga itaba ntate ya dadi ditaba ke tsena tsa monna ya qhauditseng ke sepolesa sa Hlotse mono le ribe ya belelwang ho o bolaile e mong kgaitsedi ya hae e dilemo di 13 na ke tsaba tso o itsebang tse ntatwa ka a go so tsenda go ke so tsela ba ba le ba ba funa se monta go jalo da ditaba dina e thula le tsona maoba oh a re tloa le fumono motsongolo wa ha mokotso ke bo ba ahi ba le ba ha ke re iwe le ha re fihla mo re kopana ke mo ba re ha panga tabela ho na le ngwana ya bese yo ke la le ho la tsuwe ke a bua hae mo wa le ga siwete ba le ya ba jale ke mo ri ba ri tha bo hlale ba ho ke lo tsomana le motheba a ka tlo re fa hore na ditaba tsena tse re di kwa ke nnete mme re ba fela ga palangwang a ya ka bothabothi a botsoma o fihlelletse ka mofumane a tlale ya ba re ya mola mo an ngwana na tswete e le ho bane a re ha tsene le tla ba ngwana empa ha re fihlellwa teng le jwalo ke fumane boga sebaka seno e le mme wa bolo la teng a le siyo ya ba nna ke re taba yona e
ngwana enwa haeba motjheba o fihla lata ngwana mohlolo ba ka botseba haeba ke botsa ngwana bo ntate ba ba mo ba tseba ya ba hore ke tseba ntate a mo tseba jwang ke bona ba sa bitswe hore ntate ba o fihlile ka letsatsi leo a tlotla a lata ngwana wabo ke a bua ngwana ya la ditjadileho a fihla mo lata ka lekere motswadi o teng jwalo ka hana le Gauteng o kopa wa bona ngwana ke hana mo ile ngao ga hore ya motho tseba ka ngwana a re tata ho tswa re etela borena wa sebaka seno ke mo bile ga mo botsa ka botsebo ngwana o kae ntate Tangiso ya ba ha re qele pejana re utlwe hore na enwa moholwane o re lebaka le ntse go ga bolaya kgaitsedi ya haena ke lefeng empa tshwara o le report ka mona ka papatswang ha ngore re gutse teng fela re hatele pele ba ndale mamedi ho rata bobedi hantle go di mahlo re a gutla ke megala ya ngaka mo go sentse le lebeletse go ke tla ukwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwaga a go mpolelle gona go etsana eng mo please morena ne re ilo arule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re fa tšhelete ya fake yo morena o wela ke dilo ga ba tse kantse ba tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme dintho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Connect Financial Services simplified payments every day everywhere mamedi re botsa pe re gotlile ntate Tangiso nna ha re tswela pele moholo wa ka hore na o re lebaka le ntseng hore ebe o bolaile kgaitsedi ena hae ke lefeng ya hola ntate ke tla hlalosa ditaba tseo ke di utlwile ho tswa molamong wa hae le tseo ke di utlwile tse di yanda ke tla tseo hobane nako eo re yang bo sebakeng tseo ha nka ba la shebella sebakeng tseo ke utlwela ka tse di a sa le ba haloso ya hae ha qeta ho bolella hore ba bolaile kgaitsedi ya hae o ile a o tshepisitswe ba dikete tse pedi tsa maluti ke eo a bolaile ngwana le yena na tšhelete eo a e tshepisitsweng o se a e fumane o re ja a re ha so e fumana na ntate ula ri a lo ntate a re tšhelete ena ne ke soka ke e fumana ka hara letsogo ke itshepisitse na monne eo o phetse hantle mmeleng le kelellong monna ena ke rara ka go phetse hantle empa e le monna eo bonahalang gore o fapuile o sebediswa ke mautla ka hore e le o ntsa etsa dintho tsena tse ke tla re o phetse hantle kelellong gobane sebakeng seo motho tseo tsona ke sebaka seo phelang batho ba tselang eo e seng e le mofu ka jeno o fane a na le maqeba ho kae ho yena ha ba tlhahlobo ya setopo e se yentswe ho belellwa a bolauwe ke maqeba feng ho fihlella ha ka ntate di patala tse holo nako ya tsetsolwang ba nnete ha ke ho dirisa ntate ke ka ba le letswalo la ho sheba fono ya utlwale ka nnete be ke le fombo le ha ile la etsa mona ha ka ba ka ya le ho a sheba hona ho etsa ka o kutlwisishe ya hore ka taba ba a o tsela ke a ba bona dipono tsa motsewa empa tlhaloso yena e itseng e o fumane ho ka makhanselara nale tlhaloso e fihlileng wena ho ka makhanselara e itseng ho ba bone ba itse a ba bona hona ho etsahala jwang hobane mohlolo mo ha a sa
o ka nna wa bonahala o na le matseba kae le kae empa ka baka la go sa le di a go bonahala ona go itala ba empa tlhaloso ya hae ena e le gore ba mo ganne iya ba sepolesa ke sona se mo epolotseng kapa ke setšhaba sa motse o epolotswe ke sepolesa kapa ke setšhaba sa motse ga o sa itse yena o dalaela ga a mo epolole ka ga ne ke ba pakeng ke ba tlhokomela o na tshetswe kgarang le ka se mokotla wa kgetswe fela ka moo go etsetse ba tlhaloso ya babone ba re o na kgetse fela ka moo o na sa apara o na sa fitlhela jale mofu fumane ya sena diaparo mmeleng ee jalo ntate tlhaloso e tsholoane ntate ka nnete ke ngwana bo wa madi kapa ke ngwana bo fela ke ngwana bo ya bajantseng letsele le hele batswadi ba ntse ba phela ke belela ke a sa samang ya botlhatlhamang le go ke ngwana bobedi ka borao ngwana botlhatlhamang ee nda monne o yena o sana le lelapa motho ena o na le lelapa e lwana mosadi wa hae ke dikuku ka mme wa hae e leng matsale wa moisielo gore o ile a gabo e le bane ola a bonahala a mo phedisa ba dilonyana ee nda boemong bo ba ditaba sepolesa se entseng ka mmelelo mme ala sepolesa ya sa tsamaya ka ena jo ntse le setwekising sa sepolesa sa tlhaile lekgotleng kapa o kgutletse gae ka ke ditaba tseo e tsaetseng bao ba le keneela tsa le setwekising sa sepolesa ee nda ditaba tse tsaetse ba moitse bao ba lekoliko ata mantsiu ya keagola ka hora ya bohlano go ya go tsa mo boselela ja batho ha ba entse ke tse ka ntsena ba e ba ga mofu ka golo tse ding tsa hae re di nkile ne di o sebetsa go etsa gona le hwane yeo yena ba ne ba tlo etsang ka mofu ka nnete ga ke no netefatsa ka ga ke a utlwa letho le tswa molomong wa hae ke hae ba o ebile e ka tsa ba o bile go batho bano ba bangwe ke bona botlholo ba ka tlhalosa gona o itseng empa ga ke so ba go fitlha go nna gona o itseng empa puo e kileng ka e utlwa ke ya gore ba ne ba re ba batlana le mathe a motho a gangweng mathe a motho a gangweng ke utlwile ka gantse go bua mono ke setšhaba ogele jale motho yo bana ba ka gama motho ba nka mathe a gae fela ba loseleditsa moo ke bona mo le wa tlaka gore ga e ka bane ba batla motho a gangweng jale o lokela ga gangwe ke moamani mo le ga re tsebe ntate ka gona botlholo bong empa e le go gangwe ke ene ka nna ba botlholo bong a ka nna gangwa ke motho e mole mong fela empa a tobane le go rekiswa ke abutiane a bute o phela ka eng ntate re tsebe go utlwa sele bale go no tlotla go etsuwa letho ka ke go iphisa ka te moebi ke eng o phela ka wetsa ka nnete ke mona tsa itamela fela bona e ke ke ka supa gona o phela ka tsela mo fiaofeng ya sa hweletse le pitso fela mo rena tse monna fela a sa hweletse le pitso ya mo rena fela tšha ke so kuka ka gola ka e hweletsa ke ka ke phele ko tsori tsela motho mo batho go ke pa ke go ka taba tsa mosebetsi fela ga ke so kuka ka re kuka ka apple wa le khosa la mo rena le ka hweletsa dipiso kapa mesebetsi e ka monana ba mo thatela go etsa mesebetsi e teng hele e tsela taba ke so e utlwe fela he khona ka mo ke utlwe ka jeno ntate hele atšhe ga ke tsebe ga e batabeng tsa gona tse re di buileng gona leo re isile mo neng re kgephile teng le wena ba tlhokang go ke o tshwaele ka yona godimo taba tsena tsa mofu ntate
o itse molai kapa melaelo o dilemo di ka yena tlhaloso eo o dilemo tse 20 a metso e meraro. 20 e meraro 20 a metso e meraro. ngwana bo dilemo di 10 le metso e meraro ba le moshanyana makalanyana e se bile se gami se di beileng se bolaya re ke se gami se ka nna ya ba se bo se di beileng se bolaya ba le bopaki bo ba go bolaya ile kae o ke yena re go bolai yena tshola ya tla go dilo go tena o tla re o bolaile kapa o tla go ida mo agela ntse a phela ya ba motho no o shwa go hema mobuna kapa serane ga tla utla ke tla utlwa di bapaki a tla fana ka ona gape ka go solo mo jalo ka batho ba na lo fetola ditaba ka na di fetoe empa ka ditaba tsena di ba tsoka sepolesa ka tla utlwa ona sepolesa sona se re se fumane o itsala ka empa tsena re diela ditaba tsena ke gola e ka ba fela hore montate le bofe ba tsela o tswa ke jalo ka nnete ka ha ba sentse ba na le momoro ya ho ditaba tse di bona la di bona ka ga botse ka bone itse mola o tsaki ke ga ba ka ba o tlo ba saola taba sa ba di le ka re di ka tsomo hello ha tebe nga pe ke ntseng ke nahana mona ha ne ga sa e bua ka mane pele re tla ka kwa ya ga motho le mo di 20 a ametswe meraro o se bina le lelapa masolo sa ebile a mosile ha yena ile ha nyetse a le modika e motho ntate tangiso ke tsela ile ke fa tsela ile ke fa ta ona o tsale tsai o tsela empa o tla se itse gore o gamme a ena le mong a neng a mosepitse tšhelete mmelelo mo le yena o ka yena la hola tshale ka ba swala ka hore ya ba hore ba bo o wa se hora e ba bo wa yo se bola ya sina se tsawa ala ba lo se ba ali ona le se ba wo se ba ra ba dade ana dage di be maatla go iti hona mona fela mogolo wa ka re bule nako ya hao haholo ntate tankiso edi a tsena be di ke tse budutu hadi tse taba di budutu o a utlwa modiei ke tsena di budutu tsena modiei tsena batho ba gamana ba tla mathe swa mathe Christina Chai re o ela hloko ka nnete ke bane mape ka mona ke manyo Taikika le yana maikutlo ha ga bona ka mona Lebohang Matsiye lwena re ntse ro ela hloko sebabatso halo helek ka mono ka motse Kapa ka mo dumelang batho 13 ka mora hora ya bobedi ke bona mo re leng hona teng mona re phutsela tsommo mamedi ke tlhoka ganye ke live ka mona ka sepetlele ka mona sena sa masero ku utlwa kana ka teng gona le go ke tlang go fumana kapa tšhe ku tsena na go ke tlang go fumana kapa tšhe mme e se bile taba ya gona ya go qetela eno yo re tlang go phethela ka yona mo teng taba le gore gona le bafu ba hakanyetswang go legolo e sa le sepetlele sena sa Maseru se bulwa o te bafu ba se ba hakanyetswa legolo jwale
ba ntseng ba shwella moo. Mme Mamedi e re o tloga mona mme Motanyane ke mo Afrika mona mme ka mainwane kopa o tshwarela fela ge moyeng mme wa ka. Mme Motanyane mme ra utlwana hantle a kere ke a leboga mme ha re hle re kene ditabeng ke tsena tsa sepetlele sa setereke sa Maseru moo pelaelo e leng hore go na le batho ba hakanyetswang palong ya legolo ba se mafefetswe ke bophelo ba tlile sepetlele se jwalo. Ha go mme o amana ba le sepetlele se gona taba tse ke ne thakae ahim ra leboga mme a ko re thusa ka kutliso mme ga sepetlele se ke ta go bula gona ba le tje ka junior le moswana se bafu ba bangata ha ka le mme taba tsena ke nnete ka go etsa bantho ofeng mme mme Motanyane mme te keletso haibo Mamedi moiti wa gona e ka ba le go se magarangrang a se a re hanela ke o re bela go utlhape ga naebe ga tla boela re mo fumana 15 ka morago hora ya bobedi 15 ka morago hora ya bobedi phutalatso ke a ditshebeletso le bosebeletsi ba setšhaba mohala wa haihle o so o bua taba tse ding hape tse thata he banna we ao banna e re a ke go utlwa gana ebe go na le se ka etsagalang hape ntle le mona ao ebe ha o le tseba leo ho etswiwa ebe ha o le tsema Mamedi ho etswiwa na ebe taba tse batla go di etsa ka mo di tla dumellana le nna kapa tjhe empa tsona go rente ke di le ke bona gore na taba tsena di tla dumela ha di dumela fela ra bua la hape re hatela pele re tsebe go utlwa gana ho bebe go le ho kae ana re lokela ga tabena re fumane ka pele ka potlako fela re tla ka mo re tla tabena re fumane ka potlako fela ka bona gana ya re sebeletsa ha ke bone tla o etsa go marangrang ana ka ha a hlophisitswe ke bona ka mo a lokela hore a re dumelle hore tsa mosebetsi o phethahetseng heban hele ntho tsena di ka o hlalosa mathatsi na banna ho etswitse ke marangrang ka batho ha ke pota ka mona fela ke tsebe gore ke khutle Mamedi ke a tla he mona mashoto ha ke mona le kgale ke bile ho gore ke lone ese mona boleki o etsa la tlo ba tsone mo jala go
ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwana nona e hodile haka kang e be o gwetse ka nke ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela seyalemoya se sebeletsang ho akofisa merero ya naha ntlafatso le ho matlafatsa puso e ntle ya setjhaba ka setjhaba ba bitsitse le lentswe la modimo ka nako tsohle mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshudi ba hao ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle mo Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba. mme kopa o ho kena ka ne ke ramong ka yona kopa tsaro le fela Mamedi re khutlile mashome a mabedi ka mora hora ya bobedi mme motanyana o ka paswa re le merangangana a re tsa ntse makatsanga ke le mohamme re ka tsela pele o so le mo hlalositse hore sepetlele se butse se mo se fitileng mme se ketikile tshebetso ya sona ya selemo mme ke mo motho tsena di seng di hlahella mme re ka tsela pele go tswa mono o lo ntse ka mafu mme ka renta ke ana go yo ho tshwetse o thino sepetlele se le le ba fuka yona kana re tsena di se di kana re tsena mona motho wa moela ba kutsi di ka di weta ke kana re tsena kana re shebele di tshebelezo tse di ne di so bodi kana ntse re sebetsa re le re sebetsa ka ngakeng fela mona mo mokudi a tla itlhela ka ntle a fika a thusa ke di tlhapa a khutlele hae ndati Vale. Ke ba le ba fuwa ba ngata ha ka lo ba kena ba bile ba tsebe ho kene le mo di tsebelo tse tsala ka mo shara re ne re shebele tsona ke go kwena ka sa le sepetlele se setšhaba ke hona be ntse re le setšhaba re le batho ya kwana ka tsa mo feta mo fapeng ndati taba tse ka le ka le di teng di amangwa le lona go baneng mme motanyana na di taba tsena tsa ma tsa ha re khona re sepetlele ha re ba ne le di taba tsena ke di fitla le di kulo le mo di hlengente ha bona motho a ke dinga fitla tla mpotsa ke le ofisiri ya di kamano tsa setšhaba ka ke le mo phatlalatso ya ditaba tsa sepetlele sena ha bona motho a ke dinga fitla di ofisiri ya ka a mpotsa taba tsena le ke tsela mo fa tinka tse kubileng tse hlakileng tse tswang o ka me dinka tsa botsamaisi ba sepetlele ke ditaba tse di bona fela di se di hlaha di bile di mmaka empa ntle le mo fihletse ha jwale na ha se di amohela bakudi tje hona le bafu ba bileng teng tshebetsong ya lona na ba ka hakanyetswa palong yona yo kapa ba ka tlase go yona ka tlase go mme ba ka hakanyetswa ba ka tlase ka le ke ba le bile le dintho tse twinki hona le ntho tse twing ha ba di tlhatlhobo tsa ka mora le futsetsa itseng ba ba fuba ba tsotse ba video ene le di ha o tlhatlhoba le hona lo ke le a go ebe batho ba jwalo ba la tletse ke go tsela tela mafu a ne ba tsere le di teko tse ntseng le bo hato bo kwenki dingaka le ba uti ba thusi batho ba ba sepetlele ha ba ke tsitsi sa kokela motho ka a kula ane tindate bophelo ka ba teng ka ba bophelo la hla le bona ke la bona mo pudia keneng ka motho a keneng ka bona ka ga ta bophelo le go to go para se ise lentswe ho fela kgatlhanong le go lahleha hobane go lahleha ke ntho ka e fumana gape ga ntse ga pele ke ne ke re e ke re ka sisa lentswe go felwa ke bophelo hobane bo lahlehang e se ka go ratla ba re bo fumana hape ga ntse ga pele o tla sa bophelo le bo ka fela ga gatela go motho o tla a kula mme re wetse gore a phele kapa a shwe boemong bona ba se a tlile mono ka bona
empa ho na le bakudi ho na le baoki ke dingaka ke go thusa motho a boele a phele hantle hape ga go bua ditlhare le lebeletse ntho tse pedi ya motho ha go latela gona boemo ba tlang ka bona ka asisi ke ba mofuta ofeng empa boholo ba bona ba thuseile ba ba le batho ba reng ha ka thusa ka ba le ba reng ba thuseile bona le batho ba thuseile ba ka bua le bona ka magabane a sepetlele se fanang ka ona na gona le dikgaello tseo sepetlele di nang le sona ka bosebeletsi ba sona phetse ha jwale dikgaello e ka ba lehaellwa ke baoki lehaellwa ke dingaka lehaellwa ke ditlhare jwalo jalo ka ntse se seng ka rana ha ka ba re na le bothata le fatseng ka bophara tsa la go ba sebetsi ha re no ba ga fumana ba sebetsi ba feletse sepetlele sa rona se na le baoki le dingaka e ka mosebetsi wa rona ka makgethe le ka bogabane go le ka boiphihlelo ha di a lekana empa di etsa mosebetsi hona motho a go tlang ka setsi ya sa thusa le baoki ba bona ba teng ba fumanang ka dipalo tse phane ba ntse ba etsa mosebetsi wa bona ka mokgwa makgethe ba sepetlele di sa setšhaba ditlhare ka gara sepetlele ka mona ke dinka mo bona le mo di buang teng ditlhare ka gara sepetlele se re le na le baoki le bakudi ba bangata ka tsela e kgethileng ba hlahang ditse di mona ba ga ba tlile mona sepetlele se ba tla ba fumane ditlhare ka nnete ntate wa ka ditlhare di a fumane ka gara sepetlele se ga re tlo go mo kudi a tsamaye a lo ithekela ditlhare kae re leka ka hohle ka bokgore ka kgonang gore re be re na le meriana e lekaneng kapa e fetang kapa e anelang setšhaba kapa bakudi ba tlang ka gara taba gona ya go qetela e ba hore na ha ya ba ikena le mokudi a felwa ke bophelo setsing seo se mo na ke ra metlong gore ke qose kapa ba le go no ka qosa motho a sa sebeletsang hantle re be bophelo ba hae bo fedile nanda to ka tlosa motho ha bophelo bo fedile e le hobane o fumane ke kopa o botsa hona ka bokokobe e le hobane o ha o bone mokudi wa sa sebeletsa hantle bele e bile o sa hlokaetse le wa qosa mme a le teta be le tsa wena o le monga mofuro na o dintlha tsa ke di fimpa kgetsa ka mogele ka hohle ka mo sa gona hore ha o tswa ka ga re tio ya sepetlele ka ga tikologo eo ya sepetlele o go fitile ka ofising ya ka pele ka dilo go bona ha wa kgotsofala kae ke boikarabello ba ka ke le mophatlalatsi kapa ke le ofisiri ya dikamano tsa setšhaba o bona gore mokudi e molemo kapa mokudi e molemo na e se ka ba mofu ha sa kgotsofala o kwata ofising ya ka se bue re dule fatshe re bue re tla expedita ga re kgothaletse gore motho a ye makgotleng ga o sa kgotsofala se tlamehile re dule o tloa o ntse o bona mokudi wa gago a sa tshwarwa hantle o tlamehile o tlo di ka o itlhalosa gore ke bona mokudi wa ka tjena le tjena ka tsebe o e lokile Hello, we have a look at how Memotanya and I can let a see them more out of William Capson. I think I can't take a little and I did have a need to go back or Latin William Catting. How would I do the feeling of another for a but to back the civil he came to some secure million. I would become over Cahonan, Calarato, Pichello, a cat of social and so on. Nemo dio mulimo a kena ka ga sepetlele nemo ka mofeleditse ha sa kgotsofala o fitse ka ibutse ge ga sotfala ke tla le bua le nna se ke la tsala sa kgotsofala gore ona kwa gona gore o tso fodile moe ina ba ne fitse re ntse itlika kapa ntse ile ka go isekola go ifokotsa kapa go ifodisa ka ditlhare ka le wile haholo mme Motanyane o mo wile nna ntate ga le bohamme thank you. Mamedi ke mme Tekeletso Motanyane ke yana ya ka mono ka diphatlalatsong tsa sepetlele sena sa Maseru tikolohong e bohareng o rialo ke buela mehala ya hao nomorong ya 2121 robong tharo 2121 robong tharo ke go utlwa kana ditaba tsena wena o di bona jwa na ke bona ka mona ka marangrang fela gana ebe bona le tsebang diteng ke bona ka marangrang ka mona gana diteng a tšhe wana ikeiso ke eno o go stack sprayed aha tsima tsihlapa
roela hloko he banna Teresi ya Pontsheng hallo Mokgosi Matumane re ntse re le bona ka mono pedungwe robong tharo ke mo teng kang mogala wa hao ba babedi fela kapa a le mong ke tsebe hore ke tswe ka kwa utlwe ka mo hallo Mohana Tabane. Nne. Lebitso la ka ke Nkgono Matjhabela ga Mosafane Morena. Nkgono. Ebe mangwele a ka tsane ja ga be di fihla ka mapuo. Ha re re bona tla ja. Ya smule ta khawela ke motho le khuje tsana ke ta se. Mohana Tabane. A tseba ke tshwile. Ke khathetse matla. Ke a ipotsa na motho a dilemo di 23 ke tsoetse wa ke ile wa go ifitela ke mona mo ke teng ke ntse ke ipotsa dipotso tse di tsatseng na di tla arabua ke mang ke ntse ke rebe ke kgomo ya fatshe e ne sebediswa e le motho yo o phela jwang le nna ne ke ipotsa potso eno e botsitseng hore na ebe bophelo ba hae ba letsatsi le letsatsi ebe ke bofe ha se ba dipotso ka bo bongata gore na ebe re ntse re tloya dikgethong re kgethela boemo bo tje re ya hore re no fetola re keta ho fetola ebe re ntse re bua ka tsela e tshwanang fela melao e le teng e ka kgalemelang Basotho ba go hlaswa jalo ka Basotho ba bantseng ba ipolaela batho ka sehlooho ebe bontate le bomme be re ba beileng ka moo ha gona le mohlang ba utlwang e ba tsitsinya ba ka mpa ba tsitsinywa ke dintho tse thoko le setšhaba ha e le ena dipolao le boshodu ha ba utlwe ka ke yone e ba kenang a tshegale ke rekile taba yane ya ntate moholo diaba le go ja mehleng kwanana e latola ke rata hona jwale le ena ha utlwa gore he o boima ka tsena gore re inehele go yona hobane maparamente a re qakile makgotla a re qakile ha o mametse morao mane o na latola e feng kgono o na latola taba e feng ha ke re mehleng kwa ono ka utlwa re motho ha a bolaile ha bolao jwale ha re ha ona molao o reng motho a bolawe ke a kgola o no sa mo utlwe hantle o tlameha no mo utlwa o no shebile ka hlakoreng le shebileng kwana wa tseba o ka nna utlwa moya o shebile kwa ya ba ha o tle hantle ha o shebile ka ho gwana a ba tswa di gapha motho a kana ha wena tho ntswellelang a the ha mpa ile moya fela o tla o le matla a o tsela nna ke a o tseba ja ke motho a ka utlwang empa he ka nnete a mona mo re fihlileng teng nna ke bona ka re fihlile qetellong ya leeto bontate ba sotso rena molela e se le motho ka bo mong hore na le ba haileng le yena hore na ho ina molelwa jwang boemong bo he re buile re kgathetse o bua nnete re kgathetse Morena Tabane ha ke re jwale bona ba dula ba pepuwe le malapeng a bona ho lebetswe tsohle re ba etsetsa tsona go batho ba sena mohauga ka lona ke so ba bone tsohle re ba kakasitse ka tsona ha ga bele tse molemong wa setšhaba ha ba na taba le tsona ke re buile haholo nkgono wa tseba ke a itebela Morena Tabane Mamedi nkgono Mathebe o fitla pheletsong ya hora ya ditaba ka jeno ke suthela abuti Zilungizele Banginyama awunsizwa insiphelezeni ai Mamedi no hey ke lo kuzume ai ada wayena ikhona ndina ha re bana hape na go etlang ha modimantsi a re bolokile e tshogotso a untsizwa man dad a do ga ipompo dad boto mona ka posa pa a betsi a fe a wa chifti posa pa a betsi a fe
Ke tla ba ka bo Chief TV. a o tla ga go ga dipompo ntate Ke a bo Chief TV. oh ai khala ntate ka tsene dipapadi mo o go tshwaretseng re lebelleng Ntate re tla fumana kgaso ya papadi ya football pakeng tsa sehlopha sa Dodi le Matlama. oh ha do di je batho Se re tla bona ntate. Re tla boela hape re lebelle go utlwa hore na ebe ho na le semathi mona se senyenyane haholo dilemong sa Australia mane se ipabotseng ditluisanong tsena tsa dikolo. Mme re tla hle re tlo bua le president ya Lesotho kwana ka tlo re tsipela hore na ebe o mo tseba jwang kapa o se tseba jwang semathi sena. Ho tloha mono re tla hle re tlo qoqa ka ntlha ya ho qetela ile ntlha eo ka yona ke dumelang hantle hore atjhe re tla re kwala buka tsa rona ena ya ha o shebane ka ile motho ile nna ke magazine e mo a bona motho wa metsi a motho wa mabeng ha ke sekolong kwa kulo sa mathomo tenne ke matha o tsere nna ke tloga ke le sekolong sa mathomo ke monna ke mohlankana wa pele wa ho matha lebelo le mpotang ha le shome le metso mmedi ena wena o ka ba fatse ke le ka qeta la ile ba nsile fa ke le ka qeta hona le ba bangwe ba tswa ba soka ba qeta le kolong ha ile kolong se phaming ha se ke le kwana hentsela tse ke dileng ka ga ke tsala ka hentsela tse ka ntle ke tsa fela go la ka tswa ha ke tsebe na o no le mona ne ke batla le bathwana ba ba diphakeng monna ke ba se ntho so ba ba diphakeng yo ntse tswana go kopana ba fengo bane ka nna o ntse ikopanetse le ya mosou fela antsa tshwana le wena o fapane le bala fela ya ba so kiso ga connect le hanga isena o tla ba diki